Shalom, selamat pagi semua jemaat Tuhan. Kita bersyukur sekali lagi di mana kita dapat bersama-sama dalam ibadah raya kita pada pagi ini. Kita bersyukur kita mempunyai kesempatan sekali lagi untuk terus bernafas dan menjalani hidup kita pada hari ini. Karena kita tahu itu atas kebaikan dan kemurahan Tuhan dalam hidup kita. Saya yakin sepanjang minggu ini dari Isnin hingga ke hari Sabtu kita semua telah lelah, banyak bekerja dan banyak aktiviti seperti kelas, bekerja, waktu yang tidak teratur disebabkan masalah yang kita hadapi sekarang. Tapi saya yakin kita tetap kuat dan mampu menghadapi semua itu karena Yesus Kristus yang tetap ada untuk menyokong kita dalam hari-hari kita. Betul? Jadi sebelum kita memulakan ibadah kita pada hari ini, adalah sangat bagus kita mempersiapkan hati kita secara pribadi untuk datang kepada Tuhan dan mempersiapkan pikiran kita, hati kita, fokus kita biar ia tertuju sepenuhnya kepada Tuhan. Mari letakkan tepi dulu masalah-masalah, kerja-kerja, supaya kita dapat fokus penuhnya kepada Tuhan pada pagi ini. Mari kita persiapkan hati dan saya akan pimpin kita di dalam doa pembukaan pada ibadah pagi ini. Mari kita semua persiapkan hati kita. Oh haleluya Bapa Syurgawi Tuhan, kami sangat bersyukur ya Bapa, di mana sekali lagi kami punya kesempatan Bapa untuk beribadah bersama-sama secara online pada pagi ini ya Bapa. Kami tahu ya Bapa, sangat mustahil untuk secara manusiawi ya Bapa, untuk kami terus ada pada hari ini dan menjalani aktiviti kami pada hari ini dengan penuh semangat dan kekuatan Tuhan. Dan kami tahu Tuhan itu semua karena Engkau, karena kasih-Mu kepada kami, karena kemurahan-Mu Tuhan dalam hidup kami ya Bapa. Bapa, saat ini ya Bapa kami datang kepadamu, kami mempersiapkan hati kami secara pribadi, pikiran kami ya Bapa, agar tumpuan kami tertumpu sepenuhnya kepada Engkau ya Bapa Syurgawi Tuhan, agar semua masalah, kekhawatiran tentang kerja ataupun apa-apapun Tuhan yang mengganggu kami ya Bapa, kami ingin letak itu tepi dahulu ya Bapa, dan kami serahkan semua masalah-masalah kami ke dalam tangan-Mu ya Bapa, agar Tuhan kami bebas Tuhan dari masalah kami, dari pikiran-pikiran yang mengganggu kami ya Bapa, untuk terus fokus kepadamu ya Bapa Syurgawi Tuhan. Bapa, bela Tuhan Engkau yang memimpin menyertai kami dari mula hingga akhir untuk ibadah kami pada pagi ini ya Bapa Syurgawi Tuhan. Karena tangan-Mu Tuhan selalu bersama-sama dan menopang kami Tuhan dalam hari-hari kami ya Bapa. Bapa, kami serahkan juga untuk pujian penyembahan nanti, untuk firman-Mu nanti ya Bapa ke dalam tangan-Mu ya Bapa, agar setiap anak-anak-Mu ya Bapa yang telah Engkau pakai untuk pelayanan ini ya Bapa, mereka juga siap Tuhan untuk melayani Tuhan bersama-sama dalam ibadah ini ya Bapa Syurgawi Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih ya Bapa. Saya serahkan juga Tuhan anak-anak-Mu yang berada di rumah ya Bapa, yang bersama-sama mendengar ibadah pada pagi ini ya Bapa Syurgawi Tuhan. Bela Tuhan, Engkau yang membungkusi setiap anak-anak-Mu dengan kuasa darah-Mu ya Bapa Syurgawi Tuhan. Engkau ikat patah, hancurkan Tuhan semua kuasa-kuasa iblis ya Bapa, yang coba mengganggu tumpuan kami, yang coba mengganggu fokus kami untuk datang kepadamu Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih ya Bapa. Kami kembalikan ucapan syukur dan doa ini Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa ya Bapa. Amin. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa,
dan dari sana yang akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Salam semua, nama saya Prisciliana Hezram. Saya mengucapkan selamat beribadah kepada kita semua pada hari ini dimanapun kita berada. Pembacaan kita pada hari ini terdapat di dalam 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 5 hingga 15. Di Gibeon itu, Tuhan menampakkan diri kepada Salomo dalam mimpi pada waktu malam. Berfirmanlah Allah, mintalah apa yang hendak kuberikan kepadamu. Lalu Salomo berkata, Engkaulah yang telah menunjukkan kasih setiamu yang besar kepada hamba-Mu Daud, ayahku. Sebab ia hidup di hadapan-Mu dengan setia, benar dan jujur terhadap Engkau. Dan Engkau telah menjamin kepadanya kasih setia yang besar itu dengan memberikan kepadanya seorang anak yang duduk di taktanya. Seperti pada hari ini. Maka sekarang, ya Tuhan Allahku, Engkaulah yang mengangkat hamba-Mu ini menjadi raja menggantikan Daud ayahku. Sekalipun aku masih sangat muda dan belum berpengalaman, demikianlah hamba-Mu ini berada di tengah-tengah umat-Mu yang Kau pilih.
pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Betapa aku mencintai segala yang tak terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih.
Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Terima sukacita syurga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita syurga nyata penuhiku. Terima kasih untuk pelayanan tim pujian dan penyembahan sebentar tadi. Shalom dan selamat pagi kepada jemaat Sebi Pekan Menggatal yang dihormati dan dikasihi. Sebelum kita mendalami firman Tuhan, mari kita menggunakan sedikit masa untuk berdoa. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di surga, kami kenal dalam Tuhan Yesus Kristus. Engkaulah Tuhan yang Maha Esa, Raja atas segala raja, Juru Selamat dan benteng pelindungan kami. Kami bersyukur untuk kesempatan dapat beribadah atas talian pada hari ini. Dan kami percaya bahawa mungkin di antara kami yang masih sibuk, bergumul, dengan fikiran yang bercelaru, ya Bapa, tolonglah kami supaya tenangkan hati dan fikiran kami, sehingga kami dapat mengarahkan seluruh hati, malahan pribadi kami hanya kepada Engkau Bapa. Kiranya firman Engkau menjadi pelita bagi kaki kami, terang bagi jalan kami, terus menyinari hidup, jiwa dan rohani kami. Dan gunalah hamba-Mu ini yang menyampaikan firman Engkau sesuai dengan kebenaran dan kehendak Engkau untuk membawa manfaat kepada semua yang mendengar. Atas nama Tuhan Yesus Kristus,
Kami berdoa dan bersyukur. Amin. Sememangnya saudara-saudari yang dikasihi, melihat perkembangan teknologi dalam berbagai bidang dalam sejarah manusia, hari ini kita memang akan rasa wow, begitu hebatnya perkembangan. Malahan ada orang memegahkan pencapaian manusia pada hari ini, sehingga manusialah yang terulung di seluruh alam semesta. Namun satu pernyataan dari individu ini, di mana pernah dia mengalami biji apple jatuh di atas kepala dia, dan lalu dia menemui gravity. Nama dia Isaac Newton, tidak asing bagi kita. Satu hari ada seorang wartawan, dia pun pergi menemu buah Isaac Newton. Dia kata, Encik Newton, saya rasa begitu kagum dengan penemuan Anda. Satu penemuan yang begitu baru, yang penting di dunia. Jadi, apakah sebenarnya graviti? Isaac Newton dia berdiam sejenak dengan tenang, dia pun memberikan pernyataan begini. Terima kasih atas dorongan engkau. Dan penemuan graviti adalah sesuatu yang sangat penting di dunia sains. Apakah graviti? Saya boleh cakap graviti adalah ciptaan Tuhan yang Maha Kuasa. Jadi dari respons Newton yang begitu rendah hati ini, kita melihat atas semua ilmu pengetahuan di dunia ini, Tuhan pencipta alam semesta, dialah sumber segala hikmah dan kebijaksanaan. Dan hari ini, teks yang akan kita belajar nanti, yang juga telah dibaca tadi, dari 1 Raja-Raja bab 3 ayat 5 hingga 15, dengan tema suatu permohonan yang berkenan di mata Tuhan, juga berkaitan dengan Tuhan sebagai sumber hikmah dan kebijaksanaan. Dalam kata lain, apabila kita sama-sama belajar nanti, kita juga boleh memberi perhatian. Mengapakah Tuhan berkenan ataupun menyenangi melihat permohonan yang ada dalam teks ini sebagai baik. Selain Tuhan, waktah utama dalam teks ini adalah Salomo. Satu nama yang tidak asing bagi dunia Alkitab, malahan di dunia sekuler. 1 Raja bab 3 ayat 5 hingga 15 merupakan kali pertama Tuhan menampakkan diri dia kepada Salomo di Gibeon melalui mimpi. Ini juga kali pertama Raja Salomo berdialog dengan Tuhan. Jadi setiap kali kita mendengar nama Raja Salomo, kita akan fikir tentang hikmah dan kebijaksanaannya yang luar biasa. Sebenarnya pada waktu itu, dia baru naik takhta dan kedudukan takhta dia pun baru mulai menjadi kukuh. Mengimbas kembali riwayat dia, pencapaian Salomo luar biasa. Kekayaan yang begitu menakjubkan. Kalau mengikut kiraan pada zaman itu, setiap tahun pendapatan dia adalah 22 tang emas. Bayangkan 40 tahun pemerintahan dia. Berapa banyak kekayaan dia. Dan hikmah dan kebijaksanaan dia begitu mencuit hati orang ramai. Sehingga banyak raja, mereka mendengar kabar dan sama ada mereka datang sendiri seperti Ratu Sheba, maupun mereka mengutus orang-orang mereka pergi ke Salomo hanya untuk mendengar kata-kata hikmah dia. Ya, Salomo dia berpengetahuan luas, dia pintar, dia berilmu pengetahuan. Dia telah mengubah sebanyak 3.000 amsal dan 1.050 puisi. Dan yang lebih penting, dia telah membina
bait suci yang pertama yang begitu megah agung di Yerusalem untuk Tuhan, yang menjadi pusat penyembahan orang-orang Israel. Malahan sepanjang pemerintahan dia, selain Filistin dengan Fenisia, di kawasan jajahan dia boleh dikatakan secara umumnya aman dan damai. Namun seorang raja yang begitu terkemuka di mata dunia ini, mengapakah dia boleh jatuh dan gagal dekat penghujung hidup dia? Sehingga dia menolak negara kerajaan Israel yang bersatu ini ke pinggir berpecah. Apakah kaitan kejayaan dan kegagalan hidup Salomo dengan pengalaman istimewa dia di Gibeon pada peringkat awal dia naik tahta? Apakah yang telah diminta oleh dia sehingga dilihat baik di mata Tuhan? Apakah respons Tuhan kepada permohonan Salomo pada waktu itu? Apakah pengalaman unik Salomo pada peringkat awal pemerintahan dia membawa inspirasi kepada kita pada hari ini? Sebelum kita melanjutkan, kita boleh sama-sama memahami sedikit lebih banyak tentang kitab Raja-Raja. Jadi kalau dalam Alkitab sekarang terjemahan kita lihat ada 2 jilid, 1 Raja-Raja dan 2 Raja-Raja. Pada asalnya yaitu dalam kanon Ibrani, dia sebenarnya 1 jilid. Sampai ke Septuaginta yaitu dalam kanon Yunani, dia telah dibahagi kepada 2 jilid kerana terlalu panjang dan dikategorikan di bawah bahagian sejarah. Namun kalau kita lihat teks asli dalam Ibrani, sebenarnya dia adalah milik kategori nabi-nabi terdahulu, di mana walaupun dia merupakan catatan sejarah tetapi mempunyai mesej-mesej Tuhan yang penting. Ambil contoh, kita lihat bagaimana raja-raja bersilih ganti kan, bagaimana kerajaan mereka berpecah. Jadi dari situ kita selalu melihat penulis-menulis sama ada raja ini dia dilihat dia melakukan apa yang baik ataupun benar atau jahat di mata Tuhan. Malahan ada seorang contohnya seorang raja nama dia Omri, kerajaan utara Israel. Dia sangat berjaya di mata dunia kalau kita kaji sumber sejarah dunia. Tetapi dalam Alkitab catatan sedikit sahaja. Dan dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Jadi apabila kita mendalami teks yang kita belajar nanti, kita perlu mempunyai skop kenabian, yaitu bukan saja catatan sejarah, tetapi yang lebih penting ialah mesej Tuhan yang diterapkan di dalam dia. Dan sampai hari ini sebenarnya penulis kitab Raja-Raja belum lagi ada kata putus. Ada orang kata Nabi Yeremia yang menulis dia kerana pandangan teologi, pengetahuan sejarah orang Israel yang cukup luas, dan juga ada bahagian yang agak mirip dengan kitab Nabi Yeremia. Tetapi apapun, memang kitab ini mempunyai sokongan banyak sumber sejarah. Malahan kita percaya Alkitab diilhami oleh Tuhan sendiri. Tuhanlah penulis agung. Dan bilakah kitab Raja-Raja ditulis? Selesai penulisannya. Walaupun ada banyak pandangan, tetapi saya secara pribadi menerima pandangan sekitar antara 561 sebelum Masehi dan 539. Hal ini demikian kerana kalau kita meneliti bahagian hujung kitab 2 Raja-Raja, peristiwa yang tercatat adalah Raja Yoyakim dibebaskan. Raja Yoyakim dibebaskan pada sekitar 561 sebelum Masehi. Dan kita juga tahu ada satu lagi peristiwa penting juga pada waktu itu, yaitu di mana umat Israel mereka kembali ke Yerusalem dari pembuangan, yaitu sekitar 539 sebelum Masehi. Tetapi peristiwa ini tidak dicatat. Jadi maksudnya
pasti sebelum itu, tetapi selepas Raja Yoyakim dibebaskan. Walau bagaimanapun kita lihat penulisan kitab ini adalah khususnya pada zaman apabila orang Israel dalam pembuangan. Jadi ingat ini, apabila kita baca semua peristiwa dan catatan dengan mesej Tuhan, kita perlu tahu masa itu dalam pembuangan. Walaupun kita lihat bagaimana negara bersatu berpecah menjadi utara Israel, selatan Yehuda, dan kemudian utara dimusnahkan oleh kerajaan Asyur. Kerajaan selatan Yehuda pula jatuh ke dalam tangan Babylon. Tetapi sesuatu yang menarik adalah di hujung kitab Raja-Raja di mana Yoyakim dibebaskan dan selalu makan di hadapan Raja Babel. Wow, ini satu berita yang agak baik. Dan apakah tujuan penulisan dalam bentuk begini ataupun penulis pada waktu itu? Jadi tafsiran yang bersifat kenabian ini menolong umat Tuhan, khususnya mereka dalam pembuangan pada hari itu, dan juga kita, jemaat Tuhan pada hari ini, untuk melihat pertama, penghakiman Tuhan. Israel mereka ingat, baik suci ada, Tuhan menyertai mereka, mereka tidak mungkin akan jatuh. Ya. Tetapi apa yang berlaku? Baik suci dimusnahkan juga. Ya. Jadi penulis mau mereka mengerti bahwa semua ini terjadi kerana penghakiman Tuhan. Mengapa? Jadi daripada catatan kitab Raja-Raja, kita belajar daripada itu. Mengapakah Tuhan menghakimi umat Dia sendiri? Lalu penulis tidak berhenti di sana. Dia juga membawa janji pemulihan Tuhan yang sejati. Maksudnya, dalam perjanjian Tuhan ini, Tuhan tetap setia. Walaupun penghakiman datang, tetapi masih ada jalan keluar dan pengharapan bagi mereka. Jadi, teks yang kita belajar hari ini, bab 3 adalah dalam keadaan di mana kerajaan Israel masih bersatu. Pada awalnya adalah satu peralihan kuasa dari Raja Daud kepada Raja Salomo. Jadi seluruh bab 1 hingga 11 kerajaan bersatu ini adalah waktu pemerintahan Salomo dan catatan riwayat dan pencapaiannya. Siapakah Salomo? Salomo adalah anak Daud dan Batsheba. Salomo dilahirkan di Yerusalem dan Nabi Nathan pernah menamainya Yedijah. Selain Salomo, ada satu nama lagi Yedijah yang berarti Tuhan mengasihi dia. Jadi dalam 11 bab ini kita boleh dapat baca sedikit latar dia dan kemampuan Salomo untuk mengadili kes, mengurus ekonomi, sosial, ketenteraan, kebijaksanaannya dalam berbagai ilmu dan seni, dan dialah yang membina bait suci yang pertama di Yerusalem sebelum ditabis, dan akhirnya dengan catatan kejatuhannya dan penghujung riwayat. Maka tema khotbah pada hari ini adalah diambil daripada ayat 10. Kalau bahasa Ibrani, kamu mau belajar baca bersama boleh. Jadi sebenarnya dalam mengkaji perjanjian lama, bahasa Ibrani juga sangat penting dan SDS juga menawarkan kursus ini. Guru saya adalah Dr. Daniel Glow, kalau kamu kenal, dan juga dalam perjanjian lama dan sebagainya ada juga guru-guru lain. Jadi ayat ini berbunyi begini, Vayitab hadabar be'ene Adonai ki sha'al shlomo et hadabar haseh. Jadi yang dalam tanda hijau itu yatab, kata dasar dia bermaksud baik ataupun menyenangi, dan selalu juga berkaitan dengan pemberian berkah oleh Tuhan. Yang kedua hadabar, ha itu adalah
sebenarnya huruf ini ialah he, tapi kita baca kerana ada vokal di bawah, hat dabar, yaitu sama ada bermaksud kata, firman ucapan ataupun perkara. So ada ha itu kata sandan, seperti English the, jadi ucapan itu, ini dan sebagainya. Ene iaitu di mata Adonai, kita sudah tahu Tuhan. Dan ki kerana sya'al adalah memohon, meminta, menuntut. Shlomo ialah Salomo. Dan tadi dalam ayat ini salah satu perkataan yang berulang adalah dabar, yaitu di sini sekali lagi menekankan hat dabar hazeh. Hazeh itu juga ini maksudnya. Jadi Tuhan, jadi apa yang dilihat di mata Tuhan sebagai baik, adalah perkara, sesuatu perkara itu, menekankan apa yang diminta oleh Salomo sendiri. Jadi saya secara pribadi menerjemahkan dia sebagai ucapan ini baik. Walaupun ada juga tulis perkara ini baik, tapi kerana nanti kita selidiki, kita lihat apa yang dikatakan oleh Salomo. Ucapan ini baik di mata Tuhan kerana Salomo telah meminta perkara ini. Lalu dalam ayat 11, bukan Salomo orang itu yang menyenangi hati Tuhan pada waktu itu, tetapi khususnya di sini melihat apa yang dipohon oleh dia. Jadi apakah itu? Mengapakah Tuhan rasa senang hati ataupun rasa baik? Jadi ayat 11 menjelaskan sedikit lebih lanjut. Jadi berfirmanlah Allah kepadanya, oleh sebab engkau telah meminta hal yang demikian dan tidak meminta umur panjang atau kekayaan atau nyawa musuhmu. Sebenarnya kalau kita meneliti bahasa Ibrani, ada satu perkataan dalam terjemahan tercicil, yaitu leka. Le itu adalah untuk atau kepada, ka itu ialah kamu. Di mana Tuhan beritahu, kamu tidak meminta untuk kamu sendiri umur panjang, kekayaan atau nyawa musuhmu. Sebenarnya budaya dekat Timur kuno, dekat kuno, mereka sangat mementingkan umur panjang, kekayaan dan nyawa musuh. Selalunya kekayaan dilihat lebih penting daripada umur panjang dan nyawa musuh lebih penting daripada kekayaan. Jadi di sini jelasnya Tuhan menyatakan, pertama, Salomo telah meminta hal yang demikian. Nanti kita akan lihat apakah hal itu. Yang kedua, Salomo tidak meminta untuk diri dia sendiri. Jadi sebelum kita pergi lebih dalam lagi, mari kita lihat pada masa itu sebenarnya Salomo berada dalam satu keadaan yang agak bergumul. Walaupun kedudukan dia pada masa itu sudah mulai kukuh. Sebelum itu, sebenarnya ada perebutan kuasa oleh Aban yang boleh dikatakan paling tua pada waktu itu. Dengan bantuan Panglima Yoab dan Imam Abiathar pada masa itu. Jadi tanpa titah Daud. Jadi sehingga Daud perlu menurunkan titah agar Salomo mewarisi takhta kerajaan Israel. Dan diurapi oleh Imam Zadok sebagai Raja Israel. Lalu Salomo merombak semula struktur politik menurut kata-kata Daud. Tetapi semua ini baru tenang sedikit. Salomo bergumul lagi hati dia tentang pemerintahan pada masa yang akan datang. Apakah yang akan terjadi? Dia rasa dia baru 20 tahun saja. Apa yang boleh dia buat? Jadi di Gibeonlah Tuhan menampakkan diri pertama kepada Salomo dalam mimpi. Dan Allah berfirman, mintalah apa yang hendak ku berikan kepadamu. Gibeon sebenarnya adalah kota imamat juga. Kalau kita lihat dalam gambar raja ini, dia terletak 9 hingga 10 km barat laut kepada Yerusalem. Dan pada waktu itu, sebenarnya kemah suci
zaman Musa masih ada di Gibeon. Cuma tabut perjanjian telah dipindah kembali ke Yerusalem di suatu tempat yang disediakan pada zaman Daud dari Kiryat Yerim. Jadi Allah berkata, mintalah. Sebenarnya kalau bahasa Ibrani ialah mintalah apa sahaja. Mintalah apa sahaja. Ini seperti tiada syarat langsung. Tetapi kalau kita mengkaji dalam ayat 14, kita tahu maksudnya bukan kamu minta kena loteri, judi menang, begitu. Ataupun kamu kata saya mau pergi mencuri dan Tuhan berilah kepada saya apa yang saya mau curi nanti. Tidak. Maksud di sini adalah Tuhan kata mintalah apa sahaja, tetapi tidak boleh melanggar prinsip Tuhan. Jadi maksudnya sebenarnya boleh minta kekayaan juga kerana itu neutral, kemewahan dan sebagainya. Tetapi apakah yang diminta oleh Salomo? Kita belum tahu lagi, nanti kita akan tahu. Tetapi kenapakah Tuhan menampakkan dirinya kepada Salomo pada waktu itu? Kalau kita baca dalam 2 Tawaret bab 1 ayat 5b, ini adalah satu teks yang selari dengan teks yang kita belajar hari ini. Di mana dia menyatakan kehadiran Salomo dan pasukannya di Gibeon adalah untuk meminta petunjuk Tuhan. Jadi dalam ayat 4, sebenarnya kita baca bahawa Salomo telah mempersembahkan 1000 korban bakaran di mazbah di depan kemah suci Musa. Jadi adakah Tuhan menampakkan diri kerana Salomo memberi persembahan begitu? Jadi kalau kita lihat Alkitab bahasa Ibrani dalam struktur Masora, tengok di sini tempat bulatan ini. Jadi ayat 4 hingga ayat 5. Ayat 4 berakhir dengan sof pasut yang hampir sama dengan nokta. Lalu di antara mereka mempunyai satu selang perpisahan yang kecil, tetapi masih dalam satu baris. Maksudnya walaupun seperti dalam peristiwa yang sama, tetapi dua hal ini tidak berkaitan langsung. Tidak langsung secara terus berkaitan. Jadi maksudnya Tuhan menampakkan diri dia adalah atas inisiatif dia sendiri dan bukan kerana Salomo memberi persembahan bagaimana. Ya. Sebelum kita memohon, Tuhan sebenarnya tahu isi hati kita. Tuhan menampakkan diri kepada Salomo mungkin kerana dia mengasihi Salomo seperti nama dia Yedijah. Allah mengasihi dia. Mungkin juga kerana kesetiaan Tuhan kepada janji dia kepada Daud. Termasuk membina bait suci untuk Tuhan. Dan juga kasih Tuhan kepada umat dia. Jadi apakah yang dipohon oleh Salomo? Oke, mari jemaah, mari kita baca bersama-sama ayat 6. Lalu Salomo berkata, Engkaulah yang telah menunjukkan kasih setiamu yang besar kepada hamba-Mu Daud, ayahku, sebab ia hidup di hadapan-Mu dengan setia, benar dan jujur terhadap Engkau. Dan Engkau telah menjamin kepadanya kasih setia yang besar itu dengan memberikan kepadanya seorang anak yang duduk di taktanya seperti pada hari ini. Jadi apabila Tuhan sepertinya memberi kepada dia satu cek kosong, boleh tulis saja apa yang kamu mau, tetapi Salomo tidak terus tulis. Dia pada mulanya dia menyatakan teladan bapa dia Daud. Sebenarnya dalam bahasa Ibrani ada perkataan hati. Hati sangat penting dalam konteks Ibrani. Tetapi adakah Salomo telah mengindahkan bapa dia setia, benar dan jujur? Padahal kita tahu Daud juga pernah membuat pelanggaran seperti berzina dalam hidup dia. Jadi di sini apa yang dikatakan hati setia, benar dan jujur kepada Tuhan adalah Daud percaya
dan menyembah Tuhan. Daud percaya, jadi seumur hidup dia bergantung kepada Tuhan. Dia menyembah Tuhan walaupun dia raja. Sebenarnya raja boleh buat sesuka hati. Mau tambah istri ke, gundik ke, itu up to dia. Tetapi apabila Daud ditegur oleh Nabi Nathan, apa dia buat? Dia mengaku. Dia mengaku dan dia bertaubat. Dan dia kembali kepada Tuhan. Dia tahu Tuhanlah raja atas segala raja. Jadi di sinilah bermaksud Daud, teladan Daud. Dan Salomo tidak lupa untuk menyatakan kasih setia Tuhan. Dia bersyukur kepada Tuhan, dia memuji Tuhan. Kasih setiamu yang besar. Dalam bahasa Ibrani ialah hesed, yang sangat susah diterjemahkan. Kasih setiamu. Malahan dia kata yang besar. Sehingga bukan berhenti pada zaman Daud, juga sehingga anak dia. Ayat ini ada juga sarjana melihat adakah teologi dia salah. Kerana sepertinya Tuhan mengasihi Daud kerana Daud hidup dengan benar. Macam hanya Daud buat begitu, Tuhan memberkati dia. Sebenarnya tidak. Sebenarnya yang lebih penting ialah kitab Raja-Raja juga menekankan unsur perjanjian. Seperti dalam Ulangan, bagaimana seorang raja ataupun umat Tuhan, mereka telah diselamatkan, mereka telah diberkati dan mereka harus terus hidup dalam perjanjian sesuai dengan panduan Tuhan, yaitu Taurat. Ya. Jadi ini adalah satu pernyataan yang biasa dalam konteks Yahudi. Dan ayat 7, mari kita baca sama-sama 1, 2, 3. Maka sekarang ya Tuhan, Allahku, Engkaulah yang mengangkat hamba-Mu ini menjadi raja menggantikan Daud, ayahku. Sekalipun aku masih sangat muda dan belum berpengalaman. Tadi berkata tentang Tuhan dalam hidup Daud dan terus kepada dia. Sekarang Salomo dia kata mengisytiharkan Tuhan yang bapa dia percaya juga Allahku. Malahan walaupun dia sudah naik takhta menjadi raja, dia kata dia sendiri adalah hamba-Mu. Hamba-Mu walaupun dia raja. Dan dia kata dia sangat muda. Dalam bahasa Ibrani, kita baca dari kanan ke kiri, bukan kiri ke kanan. So, Na'ar Katan, yaitu dia adalah orang muda ataupun budak kecil, yang betul-betul kecil dan tidak berarti. Dia sangat rendah hati di depan Tuhan. Sangat rendah hati. Bandingkan dengan ayat 6, bagaimana dia memuji Tuhan, kasih setia Tuhan yang begitu besar. Tapi dia adalah begitu kecil dan hampir tidak berarti. Selepas ini, dia mula menyatakan pergumulan dia. Demikianlah hamba-Mu ini berada di tengah-tengah umat-Mu yang Kau pilih. Suatu umat yang besar yang tidak terhitung dan tidak terkira banyaknya. Sekali lagi dia menyatakan hamba-Mu walaupun dia raja yang memerintah. Berada di tengah-tengah, bukan umatku. Sekarang raja sudah kata, rakyat saya. Tetapi Salomo tahu, orang-orang Israel, rakyat adalah milik Tuhan dan bukan milik dia. Malahan dia sendiri adalah milik Tuhan. Yang begitu ramai. Apabila berulang tidak terhitung, tidak terkira banyaknya, maksudnya betul-betul banyak atau ramai. Bagaimana Tuhan saya boleh memerintah mereka? Lalu dalam ayat 9, masa dia mula menulis apa yang diingini oleh dia. Berikanlah kepada hamba-Mu ini hati yang faham, menimbang perkara untuk menghakimi umat-Mu dengan tanpa membezakan antara yang baik dan yang jahat. Sebab siapakah yang sanggup menghakimi umat-Mu yang sangat besar ini? Hati yang faham. Selalu bila kita
baca cerita, kita tahu bahwa Salomo meminta hikmah, tetapi dalam bahasa Ibrani sebenarnya adalah leb shomea. Kita baca sama, leb shomea, yaitu hati yang mendengar. Oh, surprise juga. Ini kali pertama mendengar. Biasanya kita mendengar menggunakan telinga, tetapi di sini hati yang boleh mendengar. Malahan Raja Salomo yang meminta hati yang mendengar. Leb itu adalah hati atau jantung. Bagi orang Ibrani, hati itulah niat. Di mana niat ada, di mana kehidupan terpancar. Shomea dalam kata dasar adalah syama, yaitu seperti dalam Ulangan bab 6 ayat 4 hingga 5. Dengarlah orang-orang Israel supaya mereka mengasihi Tuhan dengan segenap hati, jiwa dan kekuatan. So, syama. Jadi mereka sangat faham syama ini bukan sahaja mendengar sahaja masuk telinga kiri keluar telinga kanan. Syama selalu disertai oleh tindakan, yaitu mentaati ataupun mematuhi. Mengapakah Salomo meminta hati yang faham ataupun hati yang mendengar secara harfiah, hati yang mendengar untuk menghakimi ataupun memerintah umat Tuhan? Ya, rupa-rupanya dia memang tidak memohon untuk diri dia sendiri. Malahan dia mohon dapat membezakan antara yang baik dan yang jahat. Syama. Dalam 1 Samuel bab 15 ayat 22 juga. Adakah korban Samuel berkata kepada Saul yang telah melanggar kata dan perintah Tuhan. Mereka ingat untuk menyimpan ternakan barang yang baik untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Tetapi apa kata Samuel? Adakah korban bakaran dan korban sembelihan yang lebih disukai Tuhan daripada mendengar suara Tuhan? Sesungguhnya mematuhi itu lebih baik daripada korban sembelihan dan memperhatikan itu lebih baik daripada lemak domba jantan. Sepatutnya mereka hapuskan, Raja Saul dan orang Israel hapuskan bangsa Amalek termasuk barang dan kepunyaan dan tenaga mereka, tetapi mereka simpan. Dan dengan alasan untuk diberi sebagai persembahan. Hari ini juga kita kadang-kala akan mendengar orang kata, Tuhan berilah supaya saya loteri kena, berjudi menang, supaya saya dapat memberi persembahan yang lebih kepada gereja. Saya rasa ini tujuan itu baik, kerana kita mahu kita berfikir untuk gereja juga. Tetapi kita juga perlu tanya, adakah cara ini sesuai dengan ajaran Tuhan? Jadi maksudnya bukan sahaja setiap kali kita perlu fikir apakah tujuan ataupun objektif matlamat Tuhan untuk kita ataupun untuk gereja, tetapi juga kita perlu fikirkan apakah cara Tuhan, apakah tujuan Tuhan. Dan biarlah kita memohon juga hati yang mendengar dan kita melakukan sesuai dengan tujuan dan cara Tuhan. Jadi seperti yang kita tahu sudah, Tuhan melihat itu baik. Jadi apakah respons Tuhan dalam ayat 12 hingga 14. Jadi 12a. Jadi Salomo telah meminta hati yang mendengar. Jadi Tuhan kata, sesungguhnya aku melakukan sesuai dengan permintaanmu itu. Aku memberikan. Jadi di sini kita lihat, bahasa Ibrani dia lain, no? Let Hakam vernabon. Yang sama ialah hati. Hakam ialah hikmah. Vernabon yaitu pemahaman ataupun pengertian. Jadi apakah maksud di sini apabila kita melihat apa yang diminta oleh Salomo dan apa yang diberi oleh Tuhan? Jadi di sini kita lihat kaitan antara hikmah dan pengertian.
dengan hati yang mendengar. Mendengar kepada siapa? Mendengar kepada Tuhan. Dan apabila Salomo dia mengatakan, aku sangat muda, tidak berpengalaman, kecil, tidak berarti, apakah respons Tuhan? Tuhan memberi sehingga sebelum dia dan sesudah dia, tiada seorang pun seperti dia. Malahan dalam ayat 13, apa yang tidak diminta oleh Salomo juga Tuhan berikan kepada dia. Baik dari segi kekayaan maupun kehormatan. Dan sekali lagi, sehingga sepanjang umur takkan ada seorang seperti dia. So pemberian Tuhan ayat 12 dengan 13. Jadi ada satu ulangan yang kita lihat yaitu sehingga tiada orang seperti dia. Satu berkah yang begitu besar dan hal ini juga menarik perhatian saya kepada 1 Petrus bab 5 ayat 6. Jadi saudara-saudari boleh ambil masa membaca dia dan cuba bandingkan dengan keadaan ini. Dan Tuhan tidak berhenti di sana. Dia ayat 14 bermula dengan berim dan jika. Ini adalah satu klausa bersyarat. Bukankah Tuhan tidak beri, bukankah Tuhan kata beri apa saja? Jadi yang klausa bersyarat ini sebenarnya kita kalau kita mengerti konteks Israel, memang mereka dalam perjanjian. Sebagaimana apabila Salomo dia mengukirkan bagaimana teladan Daud dalam mematuhi perjanjian sebenarnya. Jadi Tuhan kata, kalau engkau hidup menurut jalan yang kutunjukkan dan tetap mengikuti segala ketetapan dan perintahku, sama seperti ayahmu Daud, maka aku akan memperpanjang umurmu. Tuhan menjanjikan hidup kepada Salomo jika dia dapat mengikuti. Sejak bangsa Israel mereka beralih dari teokrasi di mana Tuhan menjadi langsung raja mereka kepada monarki, yaitu pada zaman Samuel. Jadi sebenarnya Samuel telah meletakkan keadaan kerajaan Israel di satu tahap yang berbeza dengan bangsa lain, di mana raja yang memerintah harus bertanggung jawab kepada Tuhan. Ya, jadi itulah dalam perjanjian begitu. Namun amat sayangnya, kalau kita lihat bab ini, sebenarnya penulis sudah memberi sedikit petunjuk dalam ayat 1, 2, dan 3. Malahan 4. Di mana Salomo menjadi menantu bagi Firaun dan pada masa itu sebenarnya dia juga sudah berkahwin dengan seorang perempuan dari Amon. Dan bagaimana dia selalu pergi ke bukit-bukit pengorbanan di mana di sana ada juga penyembahan ilah yang lain. Mungkin dia tidak, masa itu dia tidak, tetapi dia sudah selalu ada nampak dan dia terbuka dan dia sebenarnya penulis mungkin mau menunjukkan kompromi dia macam boleh terima semua ini. Malahan yang istri dari bangsa kafir sebenarnya berlawanan dengan ajaran Tuhan. Kalau kita baca bab 11 ayat 2. Jadi sayangnya kalau kita lihat sampai penghujung riwayat, ya memang dia mempunyai kekayaan, hikmat, kebijaksanaan, tetapi akhirnya Salomo sebenarnya hilang, dia sesat dan dalam bab 11 kata hati dia dicondongkan ataupun menyimpang kerana ini isteri-isteri lalu dia membenarkan penyembahan berhala. Jadi dia tidak seperti bapa dia mengasihi Tuhan dengan segenap hati. Dalam ayat 3 bab ini juga perkataan kasih mengasihi Tuhan itu sebenarnya dalam kitab Raja-Raja hanya digunakan untuk Salomo saja. Namun dalam riwayat dia Ahab yaitu mengasihi itu ataupun mencintai itu telah digunakan untuk perempuan-perempuan dari bangsa lain. Sehingga hati dia tidak lagi mendengar Tuhan. Ini sangat sayang. Walau bagaimanapun janji Tuhan tetap setia untuk keturunan Daud. Dan dalam ayat 15, terjagalah Salomo ternyata yang bermimpi.
Kalau dalam bahasa Ibrani ternyata sebenarnya adalah lihatlah ini mimpi, yaitu hine. Bukan untuk merendahkan seperti kita kata itu mimpi sahaja, bukan maksud itu. Tetapi di sini dia tidak ada unsur merendahkan. Salomo dia jelas karena dalam orang Yahudi ataupun Israel mereka melihat mimpi penglihatan dengan penampakan diri Tuhan adalah sama penting. Jadi jelasnya dia tahu Tuhan betul-betul telah menampakkan diri kepadanya. Itulah sebab sekembalinya ke Yerusalem dia telah di depan tabut perjanjian yang tadi saya kata dalam zaman Daud sudah dihantar kembali ke satu tempat di Yerusalem. Dia mempersembahkan korban-korban bakaran dan korban keselamatan. Mungkin sebagai tanda kesyukuran dan juga selesai satu pergumulan dia. Kemudian dia mengadakan perjamuan bagi semua pegawainya. Saya boleh rasa kerana Tuhan melihat permohonan Salomo baik, Tuhan suka hati, jadi dan meresponi Salomo juga bersuka cita dalam sukacita Tuhan itu. Jadi itulah teks yang kita belajar pada hari ini. Mungkin beberapa message yang kita boleh dapat di sini ialah Tuhan adalah sumber hikmah kebijaksanaan. Ya, sememangnya kalau kita lihat perkembangan dunia ini, bukan saja orang Kristen berjaya, orang yang tidak seiman juga mereka berjaya. Kerana Tuhanlah pencipta semuanya. Cuma ada bezanya hikmah dengan hadirat Tuhan dan hikmah tanpa Tuhan. Kerana kita tahu bahawa hikmah tanpa Tuhan akan berakhir saja di dunia ini. Amsal bab 9 ayat 10 berkata bahawa permulaan hikmah adalah takut akan Allah dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. Jadi Salomo dia memohon hati yang mendengar dengan rendah hati depan Tuhan supaya dia dapat membezakan yang baik dan yang jahat dan dia dapat memerintah umat Tuhan yang begitu ramai. Hati yang mendengar yang dia minta. Jadi dalam Amsal bab 4 ayat 23 juga mengatakan bahawa supaya kita menjaga hati dengan kewaspadaan kerana disitulah kehidupan kita terpancar. Jadi apabila Salomo memohon hati yang mendengar, yang kemudiannya kita juga kaitan dia dengan hikmah dan pengertian. Salomo pasti bukan memohon supaya hati dia mendengar kepada diri dia sendiri, dia pasti memohon hati mendengar kepada Tuhan, syamah. Mereka tahu Tuhan yang mereka harus dengar. Jadi pada zaman ini keadaan sangat mencabar apabila kita hidup dalam zaman pandemik. Kadang-kala kita tidak tahu apa yang boleh kita buat. Ekonomi juga tidak bagus, politik tidak stabil, malahan pelayanan juga terjejas. Jadi jangan risau, ya, kita boleh berdoa, kita dengan rendah hati datang kepada takhta kemurahan Tuhan, sumber segala hikmah kebijaksanaan, kita memohon kepada Tuhan supaya memberi kita hikmah dan kebijaksanaan, kerana dialah yang penuh dengan kemurahan untuk memberi. Dan walaupun keadaan kita tidak dapat mengubah persekitaran kita secara langsung, tetapi kita boleh mula dari hati kita mendengar apakah yang terpenting pada zaman ini, apakah yang boleh kita lakukan supaya terus bersaksi bagi Tuhan untuk kemuliaan Dia. Ya, jadi kita dalam apapun pelajaran, pekerjaan, pengurusan keluarga, rumah tangga dan sebagainya, kita boleh datang kepada Tuhan, sumber hikmah kebijaksanaan dengan hati yang mendengar. Yang kedua, kita juga belajar bahawa Tuhan Raja atas segala raja. Saya tidak pasti mana satu gambar raja yang ada mewakili kehidupan kamu sekarang. Tapi saya percaya mungkin gambar raja ketiga itu mungkin tidaklah, kerana itu untuk orang yang belum percaya. Jadi siapakah raja dalam hidup kami? Apabila Raja Salomo dia memohon, walaupun dia sudah naik takhta, tetapi dia
memanggil diri dia sebagai hamba-Mu. Malahan apabila dia memohon, hati yang penuh hikmah dan pengertian, hati yang mendengar untuk memerintah umat-Mu. Jadi dia sangat jelas bahawa Tuhanlah Raja atas segala Raja. Sememangnya dalam perjanjian, seperti yang dikatakan dalam Ulangan bab 17 ayat 14 hingga 20 tentang hukum bagi Raja Israel, di mana mereka juga perlu mematuhi hukum, malahan mereka perlu menyalin dan belajar juga panduan firman Tuhan. Ya, jadi Salomo memang dia telah membina bait suci pertama yang begitu agung, tetapi kita juga tahu itulah kerana penyertaan Tuhan sendiri, ya, yang memberi, menolong dia. Jadi hari ini kita belajar bahawa Tuhanlah milik segala sesuatu. Kalau gereja milik Tuhan, bukan milik pastor, pemimpin ataupun jemaat. Negara juga bukan milik wakil rakyat ataupun menteri-menteri, tapi milik Tuhan. Anak-anak kita, kadang-kadang kita juga dengar pergumulan di mana ibu bapa tidak menyokong anak untuk melayani Tuhan sepenuh masa. Tapi kalau kita melihat dan kita sedar bahawa Tuhanlah Dia pemilik atas semua, ya, kita hanya pengurus, malahan kita hamba Tuhan. Kita jadilah pengurus dan hamba Tuhan yang setia dan baik. Kita tahu duit, kewangan, malahan hidup kita, anak kita, semua milik Tuhan. Jadi kalau kita mengerti ini, kita akan mengalami damai sejahtera. Kita tidak akan hanya memohon untuk tujuan sendiri, cara sendiri. Kita akan sudah mengerti Tuhanlah Raja atas segala Raja. Dia pemilik segala sesuatu. Kita hanya pengurus dan kita akan mengalami damai sejahtera dan sukacita sebagaimana Salomo yang tidak memohon untuk dirinya sendiri. Dia mendapat pengalaman yang indah itu. Segalanya adalah milik Tuhan. Kita boleh tanya diri kita, apakah tujuan Tuhan dalam hidup ataupun untuk jemaah, untuk gereja, dan apakah cara dia, cara Tuhan. Jadi apabila kita sedar ini, kita dapat berfungsi, jemaah juga, bukan secara individu saja, tetapi secara organisme. Organisasi selalu menolong sebuah unit untuk berfungsi secara sistematik, ini bagus. Tetapi kita dalam tubuh Kristus sebagai jemaah, kita saling melengkapi. Tidak semestinya kamu kata saya tiada posisi, jadi saya tidak melakukan apa-apa. Jadi bila ada keperluan, kita menolong. Seperti dalam keluarga, hubungan yang sehat adalah hubungan yang membangunkan, bukan hubungan yang melemahkan. Jadi kalau hubungan itu melemahkan, kita perlu datang kepada Tuhan dan kita berdoa untuk mencari kehendak Dia. Tidak mungkin suatu hari istri sakit. Jadi biasanya istri dia yang memasak. Jadi takkan dia sakit, kita kata kerana dia istri. Walaupun sakit, dia perlu memasak juga. Jadi itu lebih bersifat organisasi, ini sebagai satu panduan saja. Tapi masa sakit, kita juga menolong. Walaupun kita tidak pandai memasak, tapi kita mengasihi, kita melengkapi. Jadi seperti apa yang terjadi dalam keluarga, begitulah kita boleh berfungsi dalam Kristus, tubuh Kristus, anggota Dia yang saling melengkapi dan terus membangunkan gereja Tuhan. Jadi hati yang mendengar hikmah kebijaksanaan juga mengenali Tuhan sebagai Raja atas segala Raja. Kalau tidak, mungkin kita akan hilang arah. Nanti seperti Salomo, hati yang mendengar dia semakin dicondongkan. Akhir sekali, Tuhan adalah sumber segala kebaikan dan rahmat. Selalunya fokus kita mungkin sama. Tetapi dalam teks ini kita lihat bahawa bagaimana Salomo memohon dan permohonan dia baik di mata Tuhan.
Dia tidak meminta untuk dirinya sendiri, tetapi dia memohon atas kehendak, berkenan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhan sumber segala kebaikan. Karena apa yang diminta telah diberikan, malahan jauh lebih banyak daripada yang diminta. Tuhan sumber segala berkat. Dalam Matius bab 6 ayat 33 menyatakan bahwa carilah kerajaan Allah dan kebenarannya dahulu, dan semua ini akan ditambahkan kepada kamu. Ya. Dan begitu juga kalau kita fikir balik dalam Yohanes bab 10 ayat 10, di mana kata pencuri datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan, tetapi Tuhan datang untuk supaya kita mempunyai hidup, malahan hidup yang berkelimpahan. Apabila kita mulai memiliki banyak kebendaan, termasuk pencapaian kita, kadang-kala kita akan mulai mengandalkan material yang telah Tuhan beri, sehingga kita lupa bahwa Tuhan yang memberikan semua ini. Seperti Salomo pada kemudian hari, dia semakin mewah dan kaya, dia mulai melakukan sesuka hati, dan hati dia sudah semakin jauh dan dicontohkan oleh gundik-gundik dia, perempuan-perempuan kafir, sehingga dia tidak lagi mendengar Tuhan. Jadi apakah yang kita andalkan? Saya juga pernah mengalami pergumulan. Saya dulu selalu bangga antara pencapaian seperti bagaimana Tuhan berkati duduk semeja dengan Perdana Menteri, mendapat anugerah secara bersemuka dari Menteri Pendidikan, anugerah cash dari Ketua Menteri, pernah duduk bersama dengan CEO atau bos Hotel 4 Bintang, dan juga sebelum saya masuk ke SDS juga telah disenaraikan sebagai penerima anugerah perkhidmatan cemerlang. Malahan 5 tahun perkhidmatan saya juga agak lancar dari grade mula sehingga grade 48. Jadi kalau saya melihat semua ini sebagai tujuan hidup saya hilang. Saya bangga dengan itu, tetapi saya sudah lupa akan Tuhan. Apakah dulu saya fikir, apabila Tuhan kata memberikan kita hidup yang berkelimpahan, saya ingat berkelimpahan itu selalu saya kaitkan dengan pencapaian material supaya dapat memuliakan nama Tuhan. Tetapi kalau itu adalah tujuan, jadi akhirnya kita akan seperti dalam pengkhotbah kata itu seperti walk. Kamu boleh rasa, tetapi akhirnya tidak dapat tangkap, tidak dapat bawa. Ya. Jadi yang saya mengerti, semakin lama saya mengerti bahwa semua yang diberikan oleh Tuhan itu adalah hasil anugerah Tuhan, bonus. Jangan anggap kita mesti dapat ini, kita padan dapat itu. Tidak, ini semua ini adalah anugerah. Bayangkan kalau hari ini Tuhan, dia ambil udara, ambil balik air, matahari, kasih gelap 1 bulan. Apakah perasaan kamu? Ya. Jadi Tuhanlah tujuan kami. Dialah sumber segala kebaikan. Malahan karena dialah sumber segala kebaikan, dia boleh bekerja dalam segala sesuatu, dalam kesusahan. Kadang-kadang kita kata, oh ya, adakah saya dihukum? Kadang-kadang kita tidak boleh mengkritik dan memutuskan bahwa tempat yang ada banjir itu tempat dikutuk. Tempat yang tidak ada banjir, tempat diberkati. Karena Tuhan, kalau kita tahu Tuhan sumber segala kebaikan, dia boleh bekerja melalui segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan kepada orang-orang yang mengasihi dia. Jadi hidup yang berkelimpahan, jauh lebih dari material. Ini adalah sesuatu yang diberi oleh Tuhan. Kita hanya berfokus kepada Tuhan, kita melakukan apa yang benar di mata dia.
maka kita akan menikmati damai sejahtera, sukacita, kebahagiaan, kekeluargaan dan sebagainya daripada Dia. Dan sampai mungkin hujung riwayat kita akan mendapati bahawa Tuhan sebenarnya kita ada kamu sudah cukup. Engkaulah segala-galanya. Ya, Tuhan yang memberi hidup. Seperti yang telah saya pernah cakap dalam perumpamaan ini bapa yang kasih ataupun anak yang hilang. Jadi apabila anak bongsu itu minta harta, minta kekayaan, dalam istilah Yunani telah membezakan. Bapa dia memberikan dia beyond, yaitu kehidupan, keperluan. Bayangkan kita ada banyak pencapaian, tetapi hari ini tiba-tiba bencana, penyakit, kemalangan datang. Apakah makna semua ini kalau tujuan hidup kita hanyalah untuk material? Jadi apabila kita mencari kerajaan Allah dan kebenarannya, seperti Salomo pada waktu itu, Tuhan akan memberi. Kita hanya setia saja. So seperti minggu lalu, Pastor Sidan juga membawa khotbah dari Mazmur 23. Tuhanlah gembala kita, dan apapun keadaan, kita senang hati kerana Tuhan menyertai kita. Seperti yang diungkapkan oleh John Wesley, the best of all is God is with us. Cakap dengan orang di tepi kamu, ataupun cakap dengan diri kamu, yang terbaik antara semuanya, Tuhan menyertai kita. Salomo memang kejayaan dan kegagalan hidup dia berkaitan dengan pengalaman istimewa dia di Gibeon dalam bab 3. Dia pada waktu itu memohon sesuai dengan kehendak Tuhan. Dia tidak memohon untuk diri dia memohon hati yang mendengar supaya dapat membezakan antara yang baik dan yang jahat, dan dia dapat memerintah umat Tuhan yang tidak terhitung banyaknya. Dia juga telah membina bait suci yang pertama. Namun pada waktu dia semakin tua, dia tidak seperti ayah dia lagi untuk mengasihi Tuhan dengan segenap hati, kekuatan, dan jiwa dia. Dia telah memberikan ruang kepada hati dia untuk dicondongkan. Dia meminta hati yang mendengar, tetapi akhirnya dia mengandalkan kemewahan yang dia ada dan dia boleh melakukan sesuka hati mengikut kuasa dia. Dan hati dia telah menjadi semakin jauh kerana berkah-berkah seperti kekayaan, kehormatan dan sebagainya. Sehingga akhirnya dicondongkan oleh perempuan-perempuan yang tidak seiman, dan dia menyembah berhala. Dan kalau kita lihat bab 11 ayat 6, dia dikatakan melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Bukan Tuhan telah mengabaikan ataupun meninggalkan Salomo. Kalau kita baca dalam 11 bab ini, 3 kali Tuhan mengingatkan dia tentang perjanjian. Bukan satu hal Tuhan memberi saja, tetapi harus ada respons juga kita dalam perjanjian. Jadi akhirnya sebenarnya adalah Salomo sendiri. Dia telah hilang kasih dia yang pertama. Dia telah lupa dan dia telah melepaskan apa yang telah didoakan dia, yaitu hati yang mendengar, hati yang penuh hikmah dan pengertian, yaitu dengan mendengar kepada Tuhan pada hujung riwayat dia. Ini sangat sayang, tetapi walau bagaimanapun hari ini kita hanya melihat kepada teks ini, jadi kita boleh tanya kepada diri kita, apakah permohonan kamu kepada Tuhan pada hari ini? Apakah permohonan kamu kepada Tuhan pada hari ini? Sebelum itu, sekali lagi kita lihat dari permohonan Salomo dan respons Tuhan dalam teks ini. Dengan mengenali Tuhan sebagai sumber hikmah kebijaksanaan. Tuhan Raja atas segala Raja. Tuhan sumber segala kebaikan atau rahmat. Jadi dengan hati yang mendengar, penuh dengan hikmah dan pengertian, kita mentaati perjanjian Tuhan, melakukan apa yang benar di depan mata Dia. Supaya permohonan kita itu bukan saja permohonan kita sesuai dan berkenan di mata Tuhan,
tetapi kita juga menjadi pastor, pemimpin, anggota jemaat yang menyenangi hati Tuhan dan memuliakan Dia. Amin. Dari bumi kenyalang ke bawah bayu, datang aku menimba ilmu. Hidup melayani tidak layu, SIB Pekan Menggatau kita bertemu. Tanah Malaysia cukup luas, kerana panggilan tiba di Sabah. Penginjilan pemuridan menjadi teras, syukur dapat ilmu dan muhibah. Shalom dan selamat pagi sekali lagi kepada Pastor Sidan SIB Pekan Menggatau, Pastor Hijron, pengurusi Majlis Gereja Dr. Jidong, pemimpin-pemimpin gereja, penatua, ahli-ahli jemaah yang saya hormati dan kasihi. Masa berlalu dengan begitu cepat, namun kenangan manis tetap disimpan. Saya bersyukur untuk waktu praktikal di SIB PM kerana saya dapat belajar banyak dan melengkapkan diri saya untuk pelayanan pada masa akan datang. Saya juga bersyukur untuk waktu bekerja sama dalam pelayanan di mana saya menikmati perjuangan bersama untuk kerajaan Allah. Tidak lupa juga hospitality yang begitu hebat di SIB PM. Sehingga saya dapat merasai kasih Tuhan. Walaupun kita tidak selalu berjumpa, khususnya pada tahun ini kerana kawalan pergerakan, tetapi bagi saya secara pribadi selama ini, satu senyuman, satu pertolongan, kiriman salam mesra, satu mesej, waktu makan bersama, perkhidmatan pengangkutan secara sukarela, sepotong kek, sebungkus ikan tausi, sebuah nasihat atau dorongan, semua ini begitu bermakna bagi saya kerana menunjukkan saling kepedulian dan keprihatinan. Saya percaya saya dapat membalas budi anda semua. Mungkin dengan ribuan terima kasih pun tidak cukup. Tetapi saya percaya dan doakan supaya Tuhan terus menjaga dan memberkati SIB PM. Dan juga untuk mungkin ada yang tersinggung kerana kesilapan, saya juga percaya 10 jari tangan, tambah lagi 10 jari kaki mungkin pun tidak cukup. Tapi di sini juga saya menyatakan dan meminta maaf daripada kalian. Jadi dalam Kristus, ya ampunilah selepas matahari itu, sebelum matahari itu terbenam. Jadi saya ingin akhiri ucapan saya dengan ayat Alkitab 2 Korintus 13 ayat 11 yang berbunyi, akhir kata, saudara-saudari seimanku, ku ucapkan salam perpisahan dahulu. Berusahalah menjadi sempurna, senangkan hati, bulatkan muafakat, hidup rukun damai. Maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan bersertamu. Sehingga kita jumpa lagi. Tuhan berkati. Saudara-saudari yang dikasihi, mari kita terima berkat Tuhan. Semoga Tuhan sumber segala hikmat kebijaksanaan, Raja atas segala raja, sumber segala kebaikan dan rahmat, memberkati engkau dan melindungi engkau, menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia, menghadapkan wajahnya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai orang-orang yang percaya dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu,
jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Terima kasih Bapa.